Apakah hal mut'ah itu? Saat dalam keadaan emergensi, darurat pada ketika itu, tawanan-tawanan perang yang mereka jauh daripada pasangan-pasangan mereka, mungkin suaminya sudah meninggal semua, sementara perempuan-perempuan itu ada dalam peperangan dan menjadi hamba sahaya pada waktu itu, menjadi tawanan perang, dihalalkan. Tapi bukan dengan halal main seperti itu saja. Nah, makanya ada akad di situ, kemudian ada bayaran dan menjaga kehormatan serta nafkah orang perempuan itu sendiri yang terbiar. Jadi saya katakan mut'ah pernah dihalalkan, tetapi itu hadatsun tari', yakni perkara yang muncul dalam keadaan darurat, emergensi pada saat itu. Walihada kata Imam Syafi'i mengatakan, la a'lam fil Islam syai'an uhilla thumma hurrima thumma uhilla thumma hurrima ghairu al-mut'ah. Saya tidak melihat di dalam agama Islam hukum yang berubah-ubah. Awalnya dihalalkan, lalu diharamkan, lalu dihalalkan, lalu diharamkan, melebihi daripada hukum masalah mut'ah yang berkali-kali dihalalkan, kemudian diharamkan, dihalalkan balik, kemudian diharamkan. Ada beberapa perkara yang pernah diharamkan lalu dihalalkan sekali saja, seperti ziaratul kubur. Nabi pernah larang ziarah kubur. Kuntu nahaitukum an ziaratul kubur ala fazuruha. Dahulu saya larang kamu ziarah kubur, sekarang kamu pergi ziarah. Yakni dilarang sekali, dihalalkan terus, sehingga hari ini kecuali muncul zaman kita sekarang larang pun juga orang ziarah kubur. Rasulullah pernah mengharamkan, dihalalkan, diharamkan pula, sementara mereka bukan Nabi. Betul tidak? Idzan masalah mut'ah dihalalkan, kemudian diharamkan, dihalalkan balik, kemudian diharamkan. Ketika diharamkan yang terakhir ini menjadi kesepakatan keseluruhan para sahabat Nabi yang menunjukkan ijma' as-sahabah. Walihada Sayyidina Umar bin Khattab, siapa orang yang melakukan mut'ah, aku rejam dia. Kata Sayyidina Umar berbicara saat beliau menjadi Amirul Mukminin. Ketika bercakap untuk merajam kepada orang yang berbuat mut'ah, yakni akad yang ada masa dan bayaran itu, akan direjam oleh Sayyidina Umar bin Khattab kalau dia seorang yang sudah berkahwin. Kalau tidak, maka dihukum zina, akan disebat. Waktu Sayyidina Umar bercakap demikian, siapa yang hidup di zaman Sayyidina Umar waktu itu? Utsman bin Affan ada, Ali bin Abi Thalib ada, as-sahabah yang lain ada. So mereka keep silent itu, diam. Bukankah diamnya para sahabat ikrar kepada apa yang menjadi keputusan kepada Sayyidina Umar bin Khattab? Itu hukum Allah, hukum Rasulullah. Orang yang kalau Sayyidina Umar yang mendatangkan perkara yang baru, pertama yang akan berdiri melawan kepada Sayyidina Umar as-sahabah. Khususnya yang Abu Bashirin bil Jannah, yang mendapat berita gembira masuk surga. Ali bin Abi Thalib akan berdiri, Utsman bin Affan akan menghalang kepada Sayyidina Umar. Tapi mereka semua mengikrarkan kebenaran tindakan Sayyidina Umar bin Khattab. Kalau begitu, ini adalah merupakan keputusan ijma' para as-sahabah yang menyepakati bahwasanya terakhir hukum yang diputuskan oleh Nabi SAW berkenaan dengan mut'ah adalah diharamkan oleh baginda Rasulullah. Ini tidak boleh dikatakan walaupun dalam keadaan perang sekarang akan dihalalkan juga seperti mana zaman Rasulullah yang diharamkan oleh Rasulullah ila yaumil qiyamah. Mereka golongan yang mengatakan mut'ah itu halal berdalilkan dengan pegangan Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, dan memang ada satu pandangan yang dinisbahkan kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Akan tetapi sampai kepada penghujung kehidupan Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas menarik balik fatwanya yang mengatakan mut'ah itu halal, disebabkan oleh kerana berita larangan haramnya mut'ah ketika itu tidak sampai kepada Abdullah ibnu Abbas. As-sahabah mempunyai ilmu yang pelbagai, tak semuanya boleh sama ilmunya. Memang tidak dinafikan Abdullah bin Abbas seorang terkemuka daripada perkara-perkara yang keilmuan, tapi dalam beberapa masalah berbeza dengan pandangan para sahabat yang lain. Dalam masalah adab kubur, Abdullah bin Abbas berbeza dengan Sayyidah Aisyah. Sayyidina Abdullah bin Umar berpandangan bahwasanya orang yang hidup, orang yang mati akan dihukum oleh Allah, akan diadab dengan tangisan orang yang hidup.
Kata Siti Aisyah, tidak mungkin. Macam mana orang yang mati sudah meninggal akan dihukum karena perbuatan orang yang hidup? Apa salahnya orang yang mati sehingga dihukum karena perbuatan orang lain? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Siti Aisyah berdalilkan dengan ayat, Abdullah ibn Umar berdalilkan dengan hadis. Hal ini adalah menjadi perbezaan keluasan ilmu para sahabat, dan masing-masing menggunakan daripada sumbernya yang memahami daripada teks ayat ataupun daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma pada akhirnya menarik balik fatwanya yang mengatakan mut'ah itu halal, kembali mengharamkan kepada mut'ah, seperti mana para sahabat-sahabat yang lain yang sudah bersepakat tentang masalah hukum al-mut'ah adalah haram.